Дорҕоонноох дорообо, эйэҕэс эҕэрдэ, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа саамай эрдэ тахсар саҥа күн биэриитин көрөҕүт студияҕа ыытааччы Алексей Лукин. Ото бэлиэр сандал сааспыт түмүктэннэ, күн бэҕэһээ бэҕэһээ сайылык күнүн бэлиэтээтибит. Онон дьэ самаан сайыммыт кыаҕар киирдэ диэн этиэххэ наада. Бүгүн ыам ыйын 23 күнэ нэдиэлэбит күнэ чэбдик чэппиэр бүгүн аан дойду үрдүнэн черепаха күнэ бэлиэтэнэр. Онтон черепаха мындыр өй оннотон баай-дуол уһун үйэлэнии бэлиэтэ буолар. Онон дьэ маннык харамайдар эһи дьиэҕитигэр баар буоллахтарына эһиги толору дьоллоох дьон буолаҕыт. Онтон ыам ыйын күнүнэн-дьылынан сайын хайдах буолуон, күһүн кэлиитин билгэлииллэр мас үнүгэһинэн, көтөр сүүрэринэн, уонна ханна уйа туттарарынан, ньургуһун үүнэринэн билгэлииллэр. Онтон быйыл биһиэхэ бары билэрбит курдук ханна даҕаны ньургуһун олус дэлэйдик уонна хойуутук үүннэ. Манан сабаҕалаан эттэххэ оттон өҥ дьыл күүтэр. Билигин салгыы халлаан туругун билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 3-7 кыраадыс сылаас, илин эҥэр 4-6, соҕуруу улуустарга 8-9, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 1-9 кыраадыс сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан бу сарсыарда 80 кыраадыс сылаас, арҕаа улуустарга 1-5, Халыма-Ньигир улуустарыгар 2 кыраадыс тымныы, 10 кыраадыс сылаас, Дьааҥыга 2-6 кыраадыс сылаас, Хотугулуу-арҕаа улуустарга 5 кыраадыс тымныы, 4 кыраадыс сылаас. Дьокуускай куоракка бу сарсыарда 6 кыраадыс сылаас, салгын баттааһына 738 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах. Салгын температурата 11-13 кыраадыска тиийэ сылыйыаҕа, сарсыарда күнүһүн кыралаан ардыаҕа. Кырдьык даҕаны бу сарсыарда киин куоракка ардах ибиирэ турар, онон дьэ салгыммыт сүрдээх сибиэһэй уонна чэбдик. Онтон буоллаҕына халлааммыт туруга итинник диэтибит, онтон биһиги биллэрин курдук аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Онон буоллаҕына эһиги истиҥ илдьиттэргитин, онно мааран эппитим курдук бүгүн черепаха күнэ, онтон черепахаттан ураты өссө ханнык харамайдары эһи иитэргитин эмиэ биһиэхэ батсааппытыгар суруйуоххутун сөп. 8 914 279 22 62 нүмергэ кэтэһэбит. Биир дэлээхтэрбитигэр махтанабыт, сонуҥҥут өрүү үтүө буоллун. Ото биһи көрөөччүлэрбит сонуннарын үллэстэллэриттэн биһиги эмиэ олус диэн үөрэбит. Ол курдук дьэ күн бэҕэһээ Амма нэһилиэгин олохтооҕо Марина Иванова рододендрон Даурский диэн биир бэрт бу көрөр билигин көстүөҕэ сэдэх үүнээйи силигилии тыллан бу сири-дойдуну киэргэппитин хаартыскаҕа түһэрэн ыыппыт. Бу олохтоохтор бу үүнээйини Япония сакуратыгар майгынатаннар туох диэн ааттыыллар өссө Амма сакурата диэн ааттыылар. Көрүҥ эрэ хайдах курдук дьэрэкээний чахчы даҕаны сакураҕа майгынныыр. Онтон Үөһээ Бүлүү улууһун Хоро нэһилиэгин Дьулуур ыччат түмсүүтэ салайааччы Ньургустаана Ивановна Чурукова нэһилиэк аҕам саастаахтарыгар дьэ бу саас мас кэрдэн саһаан киллэрэн биэрбиттэр. Бу көрөҕүт билигин эмиэ хаартыскаларга. Маны таһынан онтон бу эдэр ыччат Ньукуолуну көрсө бу эмиэ кырдьаҕастарга кус түҥэппиттэр эбит. Онон дьэ кырдьаҕастар барахсаттар үөрүүлэрэ муҥура суох, олох хайҕаллаах дьыала. Онон дьэ кинилэр биһиги биэриибит нөҥүө барҕа махталларын бу Дьулуур ыччат түмсүүтүгэр тиэрдэллэр. Онтон өссө биир айылҕа кэрэ мааны көтөрө хара кыталыктары Чурапчы мыралатыгар түспүттэрин түбэһэн эмиэ бу хаартыскаҕа үйэтэппиттэр. Хайдах курдук кырдьык айылҕа биир маанылаах көтөрө буолар. Бу курдук күндү көрөөччүлэрбит эһиги бу маннык тэттик сонуннаргытын хаартыскаҕа түһэрэҥҥит биһиэхэ WhatsApp нүөмэрбитигэр ыытыаххытын сөп. 8 914 279 22 62 нүөмэргэ биһи маннык үчүгэйдэрин таламмыт оттон маннык эһиэхэ өрүү бастыҥнарын кэпсии туруохпут. Онон ото санатабын WhatsApp-ка ону таһынан бүгүн черепаха күнэ диэбиппит, ону бу черепаханы таһынан өссө туох харамайдары дьиэҕэ тиэрдиитэҕитий бу туһунан эмиэ илдьиттэргитин кэтэһэбит. Онтон бүгүн чэбдик чэппиэр буоларын курдук суолга иискэ сэрэхтээх буол рубрика тахсар. Бүгүн биһиэхэ рубриканы билиһиннэриэҕэ суолга сэрэхтээх буолуу пропагандаҕа инспиэктэрэ Күннэй Иванова. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданан Алексей, үтүө сарсыарданнан күндү Саха сирим дьоно. Бастатан туран барыгытын самаан сайын кэлбитинэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин уонна ГИБДД сонуннарыттан. сүрүн сонуннары кэпсиэм. Ыам ыйын 21 күнүгэр бүтүн Россия үрдүнэн 6 тыһыынчаттан тахха оҕо кыттыылаах 21 регионтан оҕолор кыттыылаах «Сохраните детские жизни» диэн этииттэн биһиги региоммут ыр букваны онлайн хэштегка кытыннылар. Бу хэштегка национальнай ураты колориты көрдөрдүбүт. Сахалыы таҥастаах куорат национальнай гимназиятын оҕолоро хомуһунан оонньоон киэргэттилэр. 31 оскуолаҕа тэриллибит российскай күрэхтэһиилэргэ хаста да миэстэлэспит эдэр инспектордар эстафетаны Иркутскай уобаласка ыыттылар. Бу тэрээһини YouTube нөҥүө көрүөххүтүн сөп. Ыам ыйын 15 күнүттэн 5 ыйын 15 күнүгэр дылы Болҕойун оҕолор диэн профилактическай тэрээһиннэр бастакы этапа буола турар. Манна ГИБДД инспектордэрэ оҕолору тимир көлөҕө таһыыны, сайыҥҥы сынньалаҥ бириэмэҕэ оҕолор сынньанар лааҕырдар тастарыгар баар айан суолларын бэрэбиэркэлиэхтэрэ, велосипедист, мопедист оҕолор кытта беседалары ыытыахтара. Былаан быһыытынан уонна бу бэс ыйын 11 күнүттэн Бэс Чагда диэн оҕо сынньанар уонна доруобуйатын көрдөрөр киинигэр республика оскуолаларын оҕолорун мунньан, эдэр инспектордар этэрээттэрин мунньан Малая Академия дорожных наук диэн бу ыраах сытар Өймөкөөнтөн, Эдьигээнтэн оҕолорбут манна күрэхтэһэ кэлэллэр. Бу күрэхтэһиэхтэрин иннигэр бэйэлэрэ бу улууска кыттыбыт тэрээһиннэри хаартыскаларын көрдүгүт. Уонна билигин дьэ оскуола каникуллара бу сынньалаҥ чугаһаата. Төрөппүттэр үлэлэрин бириэмэлэригэр суолга искэ айаҥҥа элбэх велосипедист, мопедист көрөргүт буолуо оҕолору. Дьэ бу оҕо уруулга олордо даҕаны кини суол кыттыылааҕа буоларын төрөппүттэр олох такайан этэһиччиэххитин наада. Тоҕо диэтэххинэ билигин бу элбэ тимир да көлө элбэх, онон буоллаҕына бу оҕону уруулга олордо даҕаны, велосипедка олордо даҕаны кини шлем кэтиэхтээх диэн этиэхтээххит, надлокотник, наколенник уонна бу харыстыыр туох да шлема суох айанныырын көҥүллээмэҥ. Уруулун икки илиитинэн тутан ыытыахтаах, уруулун биир илиитинэн биитэр олох уруулун туппакка айанныыра сатаммат. Атаҕын таҥаһа уонна велосипеда удобнай ыытарга удобнай буолуохтаах. Регулировката суох сиргэ велосипедист уонна мопедист бу атын тимир көлөлөргө суолу биэриэхтээҕин эмиэ санатабыт. Киэһээҥҥи өттүгэр туох уоту тэйитэр фликердары эбэтэр лентаны таҥаһы велосипедыгар иилиниэхтээх. Уонна суолга иискэ бу Сингвей, Сингвей гироскутер моноколеса диэн улахан эрэ киһи буолбата, оҕо эрэ буолбата улахан дьоннор эмиэ сөбүлээн хатааһылыыр бу тэриллэрэ бу маннык тэриллэргэ анал харыстыыр сирдэргэ эмиэ ыытыахтаахтар диэн өссө биирдэ санатабыт. Уонна дьэ билигин бу ардах түстэ бүгүн онон халтараан суолга искэ халтараан буолуон сөп. Онно эмиэ сэрэхтээх буолун диэн өссө биирдэ санатабын. Күнэ бу түһэ сырда кэлэн туһалаах иһитиннэриҥ иһин махтанабын. Үлэҕитигэр хамнаскытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Баһыыбалар. Күндү көрөөччүлэр биһиэхэ илдьиттэр киирэллэр батсааппытыгар ол курдук дьэ сайыҥҥы маҥнайгы күн кэннэ күн сирин көрбүтэ сибэкки ийэккэ тапталын билбит кырачаан нап-нарын кыыс оҕо. Күөрэгэй ырыатын кэриэтэ куолаһа алааска тарҕанна, тэтэркэй кырачаан имнэрэ күн уотун сылааһар сылланна. Мин күндүк сибэкким Сардаана, төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэ, таптыыбын үйэлэр тухары, дьоллоохпун эйигин кытары диэн кэргэниҥ Ваня наһаа үчүгэй эҕэрдэтин ыытар. Салгыы барабыт. Дорооболоруҥ Амматтан төрөннөөх эҕэрдэ ити WhatsApp сообщениелары экраҥҥа туспа чат курдук таһааран иһэргит эбитэ буоллар олус үчүгэй буолуо этэ диэбиттэр. Кырдьык даҕаны наһаа үчүгэй, махтал. Үтүө күнүнэн биһиэхэ хомяк диэн баар, быһата кутуйах кып-кыра, аата морковка диэн, семечка диэн доҕордоох Онтуойа тохсус этээстэн түһэн хаалбыта. Онтуойун суохтуур этэ, билигин да билигин арый да умна быһыытыйбыт диэбит. Сиэним кыыс дьарыгырар, свинка эмиэ баар, ол улахан баҕайы подругатыгар пока уларсык биэрбитэ диир. Ити курдук илдьиттэргитин ыытыҥ, онтон дьэ самаан сайын кэлиитэ от-мас тиллэр, тыллар, ону тэҥэ дьэ үөн-көйүүр тиллэр. Онтон дьэ бу үөннэртэн саамай киһи киһиэхэ кутталлаах үөнүнэн буолар клещ. Дьэ бу клещ ытырдаҕына хайдах гынабытый, хайдах харыстанабытый? Бу туһунан Софья Наумова сюжетыгар билсиэххэ. Клещ бэйэтэ тииһигэр анестетиктаах, то есть ытырарын киһи чувствуйдаабат. Ол иһин Хараххынан эрэ быһаарыахха сөп. Киһи доруобуйатыгар саамай кутталлаах өйүнэн клеш буолар. Кини айылҕаны кытта тэҥҥэ уһуктар. Ыам ыйын ортотуттан атырдьах ыйа бүтүөр диэри сииктээх хараҥа сиргэ сылдьар. Ардахтан, куйаастан уонна күн уотуттан куттанар. Тыынар тыыннаахха сарсыарда эрдэ эбэтэр киэһэ хойут саба түһэр. Клеш бэйэтэ булавка төбөтүн саҕа размердаах, онтон киһиэхэ киһини ыстаатаана хаанын оборор, оччо размера 10 төгүл улаатыан сөп. Кини төбөтүнэн киирэр, онно онно хаалан хаалар. Киһи мээнэ илиитинэн сатаан туурбат, онон харахха ыраазы быраҕыллар. Атын үөн курдук маны төбөтүнэн түһэн хаалбат. Күн бүгүн Дьокуускай куоракка үс киһи бу үөҥҥэ туттарбыта биллэр. Олортон иккитэ соҕуруу куораттан илдьэ кэлбиттэр. Бастакынан туура сатыахха наада. Туох илиигэр туох баарынан пинцет да буоллун, сап да буоллун туураҕын, онно обработкалыгын туох баарынан, онно герметичнай иһиккэ угаҕын, онно балыыһаҕа ылан туттарыахха наада. Онно уже лабораторным методом быһаараллар ыарыылаах дуу, ыарыыта суох дуу диэн. Учуонайдар үөрэппиттэринэн клещ дьааттаах силэ киһи этигэр-сиинигэр балтараа икки чааһынан тарҕанар. Ол гынан баран киһи тута охтубат. Клещ ытырбыт күнүттэн нэдиэлэ эбэтэр икки нэдиэлэ буолбутун кэннэ биирдэ биллэр буолар ыарыыта. Обычнай грипп ыарыытын курдук да киириэн сөп, лихорадка, температура, төбө ыарыыта, сүһүөҕүн ыалдьыан сөп. Клещка туттарбыт киһиэхэ иммуноглобулин туруораллар. Онтон анализ түмүгүнэн дьааттаах ойун ыстаабытын биллэхтэринэ инфекционнай балыыһаҕа киллэрэллэр. Саамай кутталлааҕа киһи клещевой боррелиоз уонна энцефалит ыарыынан сутуллуон сөп. Ыарыыта бастан туран киһи төбөтүгэр охсор нервнай систематыгар паралич буолуон сөп. Хаама ыарахан туга прогноһа. Онно сүһүөххэр охсор, ис органнаргар охсор инвалид буолуохтарын сөп ыарыы түмүгэр. Инсульт кэнниттэн курдук клиниката майгыннаһар буолар. Онон тыаҕа тахсаргытыгар үөнтэн-көйүүртэн сэрэхтээх буолар наадаттан бастакытынан таҥаскытын, сапкытын көрүнүҥ. Иккиһинэн хаппыт оттоох, сииктээх хараҥа сиргэ олорумаҥ. Үсүһүнэн араас ыстарар эмтэри илдьэ сылдьыҥ. Софья Номова, Андрей Сакритов, Саҥа күн Дьокуускай. Кырдьык даҕаны бу клещ курдук харамайдартан харыстанарга билигин араас быһыылары оҥороллор. Онон дьэ бу тыаҕа, ойуурга барар дьоннор, экспедиция барар дьоннор хайаан даҕаны бу быһыылары ыларгыт булгуччулаах. Бэйэҕитин харыстана сылдьыҥ. Онто биһиэхэ бу илдьиттэргит быыстала суох киирэллэр. Саҥа күнүнэн мин оҕо эрдэхтэн дьэ куосканы иитэрбин наһаа сөбүлүүбүн диир. Барахсаттар куоскалар ыраастара, сиэдэрэйдэрэ, харахтара көрөн-истэн наһаа үчүгэйдэр, бэртээхэйдэр диэн ыыталлар. Сөп. Хаҥаласка быйыл кэҕэ эппэтэ хойутаата диэбиттэр. Кырдьык даҕаны баҕар биһиэхэ бэҕэһээ 18 чыһылаах ханна эрэ иһиттибит диэн ыыппыттар этэ сөп. Үтүө сарсыарданнан Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүтүгэр олорор улахан эдьиийбитин 70 сааһын туолар күнүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, кэнчээри ыччаттарыгар ситиһиилэри диэн саҥастарын, кийииттэрин, күтүөттэрин, бииргэ төрөөбүттэрин ыыталлар. Үтүө күнүнэн Алексей бүгүҥҥү күн алгыстаах, ситиһиилээх буоллун, сэттэ уоннарыттан үөһэ саастаахтарга анаан зарядка эрчиллиитин көрдөрөргүт буоллар диэн көрдөһөбүн диэбит. Оттон маны биһиги корреспонденнарбытыгар этиэхпит, онон дьэ бука диэн биһи биэриибитин көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онто дьэ саха халандаарынан күн бэҕэһээҥҥиттэн биһиги кэскиллээх дьаһал ылыллан сайылык күнүн бэлиэтээтибит. Дьэ Горнай улууһугар Чэкээ диэн сайылыкка биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт баран олоҕу-дьаһаҕы билистэ. Чэкээ сайылыга Горнай сирин-уотун холугар киэҥ, куоҥ, суола-ииһэ да үчүгэйинэн, сүөһүнү-сылгыны күөх сайыҥҥа төлөһүтэргэ бэрт табыгастаах. Манна сүрүннээн улуус биир бөдөҥ сир бааһынай хаһаайыстыбата сайылыыр. Үлэһиттэр олороллоругар да услуобуйа бэртээхэй. Ол курдук өр кэмнээх туруорсуу түмүгэр быйыл үрдүк күүрүүлээх уот линиятыттан эбиилик станция туруоруллан электричество өттүгэр харгыс суох. Марфа Герасимовна уонна Софья Петровна икки күннээҕитэ номнуо сайылыкка тахсан, дьонноро кэлиилэригэр дьиэни-уоту бэрийэллэр. Сайынын 120 сүөһүлээхпит, ыанар ынахтаахпыт. Онтон бүгүн бээлэри көһөн кэлэллэр. Мин ити субайдары кытта эрдэ кэлбитим. Сүүрбэччэ субай илдьэ. Ынахтар бээлэр манна олох үөрүүнэн кэлэллэр. Ото үүттэрэ биллэр баҕа сайыҥҥы мэччирэҥ ото. Сайынын ото даар оҕуруот олордубут. Ото теплицабытыгын ол бардык турар. Уонна өссө быйыл водопровод тардар. Оччо олох өссө оҕуруоппутун элбэтээри сылдьабыт дьэ. Сайынын ото даар оҕуруот олордубут. Ото теплицабытыгын ол бардык турар. Уонна өссө быйыл водопровод тардар. Оччо олох өссө оҕуруоппутун элбэтээри сылдьабыт дьэ. Аха. Оҕуруот олордорбуту сөбүлүүбүт. Марфа Герасимовна аҕа киһи быһыытынан үтүктэ унаар буруотун таһааран дыргыл сытынан сайылыгы толорон ыраастаан, көмүлүөгүн уотун оттон арыылаах алаадьынан айах тутан, уйгу быйаҥ сайын тосхойоругар көрдөһөр. Оттон мытаахтан төрүттээхпит. Манна кийиит буолан кэлбитим ыраатта. Оттон бу хайылыгы туох да сүрдээҕин сөбүлээтим. Манна кэлэрбитин ото кыһыны быһа кэтэһэр курдукпут. Салгынныын ыраас, чэгиэн, чэбдик, дэлби сынньанан, сүөһүлэрдиин иҥинниин бары сынньанан бараммыт бөһүөлэккэ тиийээччиппит. Ото сайын аайы кэлэбит манна. Бу сайылык наһаа үчүгэй, кыраһыабай даҕаны, үүттүгэн даҕаны. Суола отон бу турар ити трасса, онно таҕыстыҥ да бэдьиэстээх да баар, аһыма да баар. Уонна сир аһаттан манна үүнэр, бэрдьэстээхтэн иһин алдьархай кэлэн манна сир астааччылар. Хайын манна олох туох курдук автовокзал курдук буолааччы. Сай устата олохтоохтор быыс-арыт булан оҕуруот аһын хото олордон, айылҕа баайыттан сомсон, сир астаан, күөх кэми көдьүүстээхтик атаараллар. Кыһыҥҥы уһун улугурууга киириигэ күүс-сэниэ күөх сирэмтэн ылаллар. Адлена Тастырова, Аида Ноговицына, Михаил Мордовской, Михута, Горнай. Чахчы даҕаны ыам ыйын 22 күнүгэр сайылык күнэ бэлиэтэнэр буолан, билигин дьэ бу кэскиллээх дьаһал олоххо киирэн, республика үрдүнэн тыл сайылыктааһын хайысхатыгар улахан үлэлэр барыахтара. Илдьиттэргэ киирэбит таптыыр эдьиийбитин Мугудайтан төрүттээх Федосия Николаевнаны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт бары чиргэл доруобуйаны, санаабыт санаан ситистин, ырааһы, кэрэни, сырдыгы, үөрүүнү, үөрүү-көтүү аргыстастын диэбит Сыллыыбыт, таптыыбыт Полина, Николай Жергиннар эҕэрдэлииллэр. Элгээйигэ олорор таптыыр ытыктыыр балтыбын эдьиийбитин Надежда Александровна Петрованы төрөөбүт күҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит, үтүө киһибитигэр махтанан, сүгүрүйэн туран баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, ыарыы ыалласпатын, баай байылыат олоҕу, оҕолорун, сиэннэрин, чугас дьоннорун тапталларынан угуттанан уһуннук, дьоллоохтук олор диэн Элгээйиттэн, Элгээйи Толоонуттан балта Любовь Александровна быраата Александр эҕэрдэлэрин ыыталы. Бу курдук илдьиттэргитин ыытыҥ, бириэмэ көһүннэ даҕаны ааҕан иһитиннэриэҕим. Ото самаан сайыммыт дьэ бэлиэр тиийэн кэллэ. Онуоха дьэ бу кэмҥэ баһаарга баһаар турарыттан суоһуур куттала баар. Бу туһунан биһиэхэ бүгүн биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллэ Саха Республикатын баһаары утарыы судаарственнай сулууспатын начальнигын бастакы солбуйааччы Босиков Руслан Захарович. Үтүө сырдана. Үтүө сырды болот. Дьэ бу баһаары утарыы судаарственнай сулууспа үлэтин сүрүн хайысхалара туохха аталар? То баһаары утары сулууспа сүрүн хайысхата диэн буолар. Бастатан туран баһаартан сэрэхтээх буолуу туһунан сирэтии үлэтин ыытыы. Баһаартан дьону малы, малы-дуолу харыстааһын буолар. Уонна да баһаары умулларыы диэн буолар. Ото бүгүҥҥү күн туругунан төһө баһаар буолла? Бүгүҥҥү күн туругунан республика үрдүнэн тыһыынча төрдөн биир баһаар буолла. Хомойуох иһин бу баһаардарга 33 киһи олоҕо былдьанна, 30 киһи эчэйиини ылла. Сүрүн барыллаан 49 бырыһыан баһаардар дьон олорор дьиэтигэр уотугар буоллулар. Ото сүрүн биричиинэтэ туохха? Сүрүн биричиинэтэ диэн буолар уоту сыыһа туттуу, уот ситимин туттар электроприбордары быраабылатын кэһии буолар. Онно табахтааһын, оттор оһоҕу сыыһа оҥоһуу. Ото дьэ бу Саха Республикатын ыксаллаах быһыы-майгыны сэрэтиигэ, туоратыыга уонна баһаар куттала суоһаабатын хааччыйыыга хамыыһыйа 35 нүөмэрдээх быһаарыы ылыммыта дии. Дьэ бу туох быһаарыный? Бу хүрбэ муус устар хүрбэһэтте күнүгэр ыксаллаах быһыы хамыыйата быһаарыы ылыммыта. Ол курдук ыам ыйын бастакы күнүттэн 31 күнүгэр дылы баһаарыттан сэрэхтээх буолуу ыйынан биллэриллибитэ. Бу месячникка туох баар биһи министерстволар бит, тэрилтэлэр бит кыттыыны ылаллар. Да сүрүн соругунан буолар бу быһаары туох уоттан эрэхтээх буолуу диэн буолар. Уонна бөҕү саҕы хомуйуу үлэтин ыытааһын листовкалары, буклеттары оҥоруу уонна тарҕатыы буолар. Ото бу холура Дьиэҕэ-уокка баһаар турбата инниттэн эһи нэһилиэнньэни кытта туох үлэни ыытаҕытый, сэрэтэр үлэни? Би сылын аайы Хастыы даҕаны ыйын ахсын арааһына операциялары, акциялары ыытабыт. Ол курдук биһи Саха Республикатын бырабыыстыбатын ыйааҕынан бу муус устар 17 күнүттэн ыам ыйын 15 күнүгэр диэн дылы жилище диэн операция ыытыллыбыта. Ол түмүгүнэн 61 тыһыынча киһини кытта арааһынай бу противопожарная тематика беседа ыытыллыбыта. Ис дьыала министиэристибэтин, МЧС үлэһиттэрин, администрация үлэһиттэрин кытта рейдилар оҥоһуллубуттара. Үс тыһыынчаттан тахха кыаммат, түгэммэт, элбэх оҕолоох ыаллары кытта баһаарта сэрэхтээх буолуу үлэтин ытыллыбыта. Ата холура те рейди түмүгүнэн холура араас предписаниялар ылыллар буолла рекомендация курдук. Оны ин толорбот дьоннор бааллар да холура. Ато бааллар ха гылы били арааһынай туох аргылыыр дьону муста мунньан дьиэлэригэр аргылыыр табахтыыр дьоннор бааллар батта ол түмүгэр боллаана арааһынай баһаардар буолаллар. Хойоҕойун дьон олоҕо былдьанар. Ата бу холура дьиэ уот эрэ буолбакка бу холура ойуурга таххар баһаары эһи көрөҕүт да? Биһи бу улууспабыт хүрүн туга диэн буола, ыала диэн буолар. Именно ойуур баһаара бу нэһилиэнньэ чугаһаатаҕына биһи тахсабыт. Төһө чугаһаатаҕын тахсабыт? 10 километргалы биһи уже тахсабыт. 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 Дэ Руслан Захарович онно түгэнэн туһанаҥын бар дьоҥҥор баҕа санааҕын. Ото бар дьоммор этиэхпин баҕарабын уот биһиэхэ сылааһы аһы үөлү биэрэр. Он уже курдук алдьархайымы биэрэн хөп. Онон барыгытыгар этиэхпин баҕарабын уоттан сүрэхтээх буолуҥ диэн. Руслан Захарович бу түһасса да кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар уонна туһалаах иһитиннэриҥ иһин махтанабыт. Кырдьык даҕаны бу чэпчэкитэ суох үлэҕитигэр хамнаскыта үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Онно күндү көрөөччүлэрбитигэр чахчы даҕаны хэрэтиэ этибит эһиги уоттан олох сэрэхтээх буолуҥ уонна оҕолорго уотунан оҕолору уотунан оонньотумаҥ диэн ыҥырыам этэ. Сөп. Оннуттан күндү көрөөччүлэр билигин сотору кэминэн Зеленоград куоракка ситиһии көтөллөөх кэлбит ыччаттары кытта биһиги ирэ-хоро кэпсэтиэхпит, онон биһигинин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабын. Оннуттан өскөтүн хайа эрэ түгэнинэн биһиги биэриибитин эһиги алҕас көтүтэн кэбиспит буоллаххытына олох бука диэн санааҕытын түһэримэҥ. Эһиэхэ анаан биһиэхэ WhatsApp YouTube каналлаахпыт. О YouTube каналга киирэҥҥит биһигини буллугут эрэ. Хайа баҕар кэми күнү-дьылы булаҥҥыт көтүппүккүтүн көрүөххүтүн сөп. Онно ону тэҥэ биһиэхэ Инстаграм бар. Инстаграм сирэйбитигэр киирэҥҥит эмиэ биһиги үлэбитин-хамнаспытын, тугунан дьарыктанарбытын, олохпутун-дьаһахпытын эмиэ барытын билиэххитин сөп. Эһиги манна таһынан бэйэҕит сонуннаргытын бу биһиэхэ WhatsApp нүөмэрбитигэр ыытыаххытын сөп. WhatsApp-пыт нүөмэрин хатылыыбыт. Хас этэй билигин 8 914 279 22 62 нүөмэргэ ыытыҥ. Хаартыската ыытыҥ, видеота ыытыҥ. Онтон биһиги хаамый бастыҥнарын, хаам интэриэһинэйдэрин, үчүгэйдэрин таламмыт биһиги бүгүн маары хасыар да көрдөрбүппүт курдук, Амма саакуратын курдук, ити бөтүн ыччатын курдук, хара кыталыктары көрбүппүт маарын. Инник курдук биһиги сонуннарбытын эһиэх көрдөрүөхпүт билигин рекламаға тохтобул. Күндү көрөөччүлэр өссө төгүл үтүө сарсыарданнан эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт. Оттон Сахабыт сиригэр үгүс элбэх түмсүүлэр бааллар. Биир оннук түмсүүнэн дьэ куклалар, куклалары оҥорор маастардар союзтара буолар. Онно биһи корреспондеммыт дьэ Карина Семенова Наталья Заболоцкая диэн маастары кытта билистэ. Бу туһунан кэлэр сюжеттан билсиэххэ. Оскуола саҕана Наталья дьүөгэлэрэ иистэнэр оҕуруо ойнор эбит буоллахтарына, кини маһы кытта бочуустаһара. Аан бастакы куукулатын килиэп быһаҕынан кыһан оҥорбутум диэн сонньуйа уонна күлэ кэпсиир. Арааһынай бартын боруобалаатаҕым дии. Поролон, текстиль, полистирол, природный глинаны айылҕа киэнэ. Онтон буллаана бу кыыстанан бараммын кукла көрдүүһүрдүбүтүм киниэхэ интернетка онно бу шарнирнай куклалары көрөммүн ымсыырбытым уонна маһынан боруобалыахха наада эбит диэн толкуйдаатаҕым дии. Куукулалары омос көрөн ыллахха, чыҥха атын материалтан оҥоһуллубут курдуктар. Бу дьиҥэ иһигэр эрэһиинэнэн тардыллан, хатын мастан кыһыллыбыттар. Наталья куукулаларын уратыта диэн сүһүөҕүнэн имигэстик хамсаан туһугу, тоҕолоҕу токурутар кыахтаахтар. Булчут оҥорбутум. Эмиэ хитэтэ ох. Ох саата оҥоһуллубакка сылдьар. Эбии өссө таҥаһыгар эмиэ детализация наада. Былыргы туохтары үтүктэн. Булчуттар иэн хаартыскаларын көрө-көрөбүн үтүктэн оҥоробун. Наталья биэс оҕо күн күбэй ийэтэ буолар дьиэ хаһаайката күннээҕи үлэтин үмүрүтээт, хайаан да кыралаан да буоллар, сөбүлүүр дьарыгар бириэмэ уурар. Холобура, бу саха кыыһын сыл кэриҥэ оҥорбут. Инникитин өбүгэлэрбит таҥастарын, саптарын, дьарыктарын дьэҥкэтик көрдөрөр гына дьиэ кэргэн хас биирдии киһитин оҥорор сыаллаах. Бастакы улахан быыстапкам Якутия мастеровая буолла. Онно бастакы миэстэ ылбытым. Онно буллаана туох быйыл бу союз кукольников Василий Андросов киллэрбитэ. Василий Андросов былаана туох Союз кукольников Якутии председателэ буолар. Кини оҕо оонньууругар анаан эрэ диэн буолбакка, декоративнай куукулалары оҥорор үгүс дьон коллекциятын хаҥатаары сураһар сорох дьонтон анаан ким эрэ мөссүөнүн түһэрэн оҥоруоҥ дуо диэн этиилэр кытта киирэллэр. Шарнирнай эһэ оҥорооччум. Онтугайбын буллаҕына бастаан бу туох эскиз, слепок оҥорон маннык саҕалаан бараммын бу төбөтүн саҕалаан эрэбин. Ол бастаан пластилиҥҥа эскиз форматын иин түһэрэр булаҕын да? Объемҥа маннык көрөн олорон холобур быдан судургу буллаа дии. Маһынан кыһааччылары Папа Карло диэн хос ааттыыллар дии. Онно ити дьоннор Буратино оҥостоллорун көрөн бараммын бу мас киһини көрөн бараммын хата бэйэбэр маннык мас киһини оҥосторо эппин диэн толкуйдаатым. Стражи Галактики диэн киинэни оҕолорун көрө олордохторуна онно үҥкүл, үҥкүл, мас киһи үҥкүлүүрдэрин көрөн бараммын Алдьархай сөхтүмэ. Оҕо-оҕо курдук кыргыттар ийэлэриттэн куукулалары уларсан оонньууллар ол гынан баран хайдах курдук сыраттан тахсарын билэр буоланнар харыстабыллаахтык сыһыаннаһаллар. Карина Семенова, Александр Слепцов, Саҥа күн. Дьыл ханнык баҕар кэмэ бэйэтэ туспа ураты кэрэ диэн живописец, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ Николай Иннокентьев этэр. Кэрэ эйгэтигэр иэйиилэр, сайылык, киэһээҥҥи матыып, кэпсэтии үлэлэринэн киэҥник биллэр худуоһунньук бу саас дьэ пленэргэ баҕалаах дьону уруһуй кистэлэҥэр үөрэттэ. Сиһилии кэлэр сюжеттан билсиэххэ. Дьоҕурдаах киһи билиитин-көрүүтүн атын дьоҥҥо иҥэрэр, тириэрдэр буоллаҕына, кырдьык кини дьыалата кэскиллээх. Онтон идэтин толору баһылаабыт киһиттэн уопут ылар, ол туһугар ураты үөрэх. Николай Иннокентьев уруһуй кистэлэҥин баҕалаахтарга тириэрдэн үлэлээбитэ хаһыс да сыла. Маннык мустан айылҕа көстүүтүн хартыынаҕа түһэрэргэ үөрэтэр. Биһиги айылҕаны уонна буоллаҕына натюрморт диэни сөбүлээн уруһуйдууллар, кыргыттар ону уруһуйдатабын. Способнай баҕайылар, ону мин өссө онтуларын хайыннара сатыыбын. Талааннарын арыйан улахан художественнай уровеҥҥа тиэрдэтилиэхпин баҕара саныыбын. Баҕа санаам дьон оннук. Сөбүлээн туран үөрэнэллэр. Бу сааскы тахсыы түгэниттэн устуу. Дьыл кэмэ уларыйдаҕын аайы бу курдук тахсан пленэрдарга сөбүлээн дьарыктаналлар. Онуоха улахан худуоһунньук ханнык баҕарар киһи талааннааҕар итэҕэйэр. Ону сөпкө тайанан, такайан биэрдэххэ, ол дьоҕур арылларын билэр. Баҕа санаа баар, онно кэрэ баҕайы, үчүгэй баҕайы. Миэхэ бу үлэлииргэ наһаа үчүгэй баҕайы охсунан туох киһи дуоһуйар астынар киһи дуоһутар киирэр гына Уруһуйдьут киһи фотоаппарат объективын кэриэтэ айылҕаны тус көрүүлээхтик ылынар. Кини ол ис дьиҥин туругун көрөргө үөрэтэр. Онтон күн-дьыл эргиирэ бары кэмэ тус-туһунан кырааскалаах, атын-атын туруктаах, дьикти алыптааҕын кэпсиир. Үөрүү, сонньуйуу айылҕаҕа эмиэ баар барыта хэптэ. Олор күннээх чаҕылхай күн була хайда үөрүүлээх-көтүүлээх курдук буолар, былыттаах ыгыннаах чаҕыллан олорор буоллаҕа диэбитэ. Такой состояние ону сатаан биэриэххэ наада. Только ону өҥүнэн дьиҥнээхтик профессионально биэриэххэ наада. Дьэ ол үөрэнэргэ өҥүнэн хастайан кыраасканы сатаан туттарга онно элбэх дьарык наада. Хаһан баҕарар ханнык баҕарар көстүүтэ кэрэ уонна үчүгэй. Репин институтун бүтэрбит ааттаах-суоллаах худуоһунньук Николай Иннокентьев сүбэтэ-амата кырааскалаах киистэки силиҥин сэргээччилэргэ баҕар кинилэр улуур уһудьут да буолан тахсыбаталлар, кинилэр искусствоны өйдүүллэригэр, кэрэни кэрэхсииллэригэр суолтаны ыларыгар эрэниэҕи баҕараллар. Екатерина Эверстова, Гаврил Захаров, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүбүт, биэриибит салҕанан барар. Онно бу түһэ сырда ыалдьыттарбын билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу соторутааҕыта Зеленоград куоракка ыытыллыбыт бу адаптивнай физкультураҕа уонна спортка, спорт көрүҥнэригэр Дьокуускайдааҕы коррекционнай оскуола иитиллээччилэрэ үрдүк ситиһиилэнэн, кыайыы көтөллөөх кэлэн олороллор. Онуоха дьэ ыалдьыттарым Саха Республикатын физическэй культура уонна спортка үтүөлээх үлэһитэ, дуобакка Россия гроссмейстера, үрдүк категориялаах педагог, тренер Ушницкай Петр Петрович, ону тэҥэ кини иитиллээччилэрэ Сайына Юнчанова дуобатка мастер, мастерга кандидат, улахан дьоҥҥо Россия икки төгүллээх чемпиона, оҕолорго Европа икки төгүллээх чемпиона. Уонна Саша Ефимов эр дьоҥҥо Россия икки төгүллээх призера, уолаттарга Европа чемпиона. Дьэ бу курдук баай регалиялаах дьон кэлэн олороллор. Бастатан туран бу кыайыыларгытынан эҕэрдэлиибит. Онно дьэ Петр Петрович дьэ бу күрэхтэһиилэр туһунан сиһилии кэпсэрэ. Бастатан туран бу Сахам сирин дьоно-сэргэтэ бу Сахабыт сирэ кыһына, ууна, тымныыта үрдээх буолла дии. Ол иһин сайын кэлиитин үрдээн бары кэтэһэбит. Бэҕэһээ Ньукуолун күнэ буолбута. Бөлүүн үрдээх үчүгэй Ньукуолун ардаҕа түстэ уонна бука барытын бу саҥа күнүнэн, саҥа күн үлэһиттэрин, саҥа күн передачаны көрө, истэ олорооччулары барыларын эҕэрдэлиибин. Махтал. Бастатан туран уонна бу дуобат туһунан эмиэ кыратык сырдата түһүөхпүн баҕарабын. Сотору үрдээх улахан мероприятиелэр буолаары тураллар. Бу дуобат Саха сиригэр сүрдээҕин элбэх ситиһиилэрдээх региона буолар. Ол курдук оҕолор да буоллун, улахан дьоннор да буоллун, бэтэрээннэр да буоллун, инбэлииттэр да буоллун, Арассыйа таһымнаах, аан дойду, Европа таһымнаах күрэхтэһиигэ баран кытыннахтарына бары үрдээх, үрдүк ситиһиилэрдээх, элбэх мэтээллэрдээх кэлэллэр. Бу Саха сирин спордугар саамай элбэх мэтээли аҕалар спорт көрүҥэ буолар. Только эти олимпийскай көрүҥ буолбатах буолан арыый да сыаналаммат. Уонна сотору бу кэлэр ый 11 күнүгэр биһи Дьокуускай куораппытыгар дьахталларга аан дойду чемпионата буолаары турар. Онно үс Саха сирин саамай элбэх ситиһиилэрдээх, үрдүк рейтиннээх үс кыргыттарбыт оонньоору сылдьаллар. Онно ситиһиилэри баҕарыаҕын. Уонна бу кэлэр ыйга биһиги республикабытыгар инбэлииттэргэ аналлаах адаптивный спорт киинэ тэриллибитэ 5 сыллаах юбилейа буолаары турар. Бу 5 сыл иһигэр инбэлииттэр сүрдээх элбэх ситиһиилэри тистилэр. Паралимпийскай оонньууларга да буоллун, сурдолимпийскай оонньууларга да буоллун дуобат араас спорт көрүҥнэригэр барытыгар итиһиилэрэ сүрдээх элбэх. Оттон мин дуобат туһунан кэпсиэм. Дуобакка эмиэ ситиһиибит сүрдээх элбэх. Бу 5 сыл тухары холобур дуобакка бэйэм Ата элбэх ыччаты иитэн кэллэҕиҥ дии. Бэйэм Он билигин бу бу оҕолортон ыйыталаһыахха Оҕолор тусуна кэсиим да. Сайына дьэ бэҕэм билиһиннэр хантан төрүттээххин уонна бу дуоматынан хаһаҥыттан дьарыктанаҕыный? Мин билиһиннэрим дии. Бу сайына мөлтөхтүк истэр оҕолор оскуолаларыгар 11 класс үөрэнэр. Таатта Уолбатыттан төрүттээх 11 класска үөрэнэр супермастерга кандидат. Онтон бу Саша Ньурба Маалыкайыттан төрүттээх биһиги оскуолабытыгар тохсус кылааска үөрэнэр. Уонна бу аҕыйах хонуктааҕыта бараммыт биир ый тухары үрдээх улахан күрэхтэһиигэ кыттан кэллибит. Бастаан улахан дьоннорго Россия 100 харахтаах уонна 64 харахтаах туобатыгар кыттыбыттара. Онно икки кыһыл көмүс, аҕыс үрүҥ көмүс, үс бронза медаль ылбыттара. Онто сэттэ күн Российскай сборга кыттан бараннар Польша Перле куоратыгар бараннар Европа чемпионат Европа күрэҕэр кыттаннар Сайына 100 харахтаахха основной оонньууга бастакы миэстэни ылла уонна түргэн оонньууга эмиэ кыһыл көмүс мэтээли ылан кэллэ. Саша буоллаҕына түргэн оонньооһуҥҥа 100 харахтаахха бастаата уонна основной оонньуутугар иккис миэстэни ылан кэллэ. Молодец. Бу оҕолорум Бу кыайыыбытын бука барытын бу адаптивный спорт юбилейгар аныыбыт. 5 сыллаах юбилейгар аныыбыт. Сөп Петр Петрович ото бу түһэ сырдык кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Инникитин даҕаны бу. Эдэр ыччаты бу маннык үрдүк чыпчаалларга дабайа сылдьаргар эйиэхэ баҕарабыт. Оннуттан эһиэхэ эдэр ыччакка үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, кыайыы өрүгү өрүү билэ сылдьыҥ диэн Махтал буоллун. Күндү көрөөччүлэр, биһиги билигин биир кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн биһиги биэриибит түмүктэммэт, нууччалыы биэрии тахсыаҕа, Иван Луцкан ыытар. Ол кэнниттэн дьэ аҕыс аҥаар чааска эһигини кытта эмиэ мин бииргэ буолуоҕум. Онно дьэ эмиэ илдьиттэргитин ыытыҥ, черепахаттан ураты өссө ханнык кыыллары иитэҕитий? Ону суруйан ыытыҥ. Быыс-арыт эрэ булларбын, бириэмэ баар буллаҕына ааҕан иһитиннэриэҕим. Онтон билигин биһиги биир кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт, биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Дьоллоох Дьокуускай куоракка аҕыс аҥаар чаас буолла. Эһиги аһаҕас эфиргэ саҥа күн биэриини көрөҕүт студияҕа ыытааччы Алексей Лукин. Бүгүн ыам ыйын 23 күнэ нэдиэлэбит күнэ чэбдик чэппиэр. Уонна дьэ бу күҥҥэ халлаан туругун билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн күнүс киин улуустарга 73 градус сылаас буолуоҕа, илин эҥэр 5-8 градус сылыйыа. Соҕуруу улуустарга бүгүн күнүс 12 градус сылаас буолуо, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 17-19, Өлүөнэ ылын тардыытынан 9-17, Арҕаа улуустарга бүгүн күнүс 12-17 градус сылыйыа, Халыма Ньигир улуустарыгар 1-17, Дьааҥыга 8-17, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга 2 градус тымныы, 14 градус сылаас буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка буһар сырдалта чааска 6 градус сылаас этэ. Салгын баттааһына 738 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Сарсыарданнан кыралаан ардыыр. Салгын температурата күн устата 11-13 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Дьэ курдук кырдьык халлааммыт билигин бу күннэргэ ханан даҕаны ардыы турар Ньукуолун ардаҕа түһэ турар буолуохтаах. Онон тобу өҥ сайыны биһиги кэтэһэбит. Биһиэхэ илдьиттэргит киирэллэр WhatsApp-пыт нүөмэригэр 8914 279 22 62 нүөмэргэ. Бүгүн Иван Семенович Гаврильев аатынан Нам бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар тиһэх чуораан тэрээһиҥҥэ тохсус сылын оскуола 1990 сыллаах выпускниктара 11 кылааһы бүтэрэр оҕолорго үрүҥ көмүс выпуск стипендиятын туттарабыт диэбиттэр. Бу тоҕуһун сыллаах оскуола историятыгар саамай элбэх 11 үрүҥ көмүс медалист бүтэрбитэ. Быйыл Говорова Аринаҕа 11 А уонна Федорова Ангелинаҕа 11 Б кылаас үөрэнээччилэригэр аныыбыт диэбиттэр. Кинилэри бу үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит диэн оскуола соцпедагога Ирина Сергеева, Сергеевна Находкина үллэстэр. Оттон саха халандаарынан самаан сайын кэлиитин уруйдуу күн бэҕэһээттэн Сахабыт сиригэр сайылык күн бэлиэтээтибит. Горнай улууһун чэкээ сайылыгын олоҕун-дьаһаҕын биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт баран билистэ. Чэкээ сайылыга Горнай сирин-уотун холугар киэҥ-куоҥ, суола-ииһэ да үчүгэйинэн, сүөһүнү-сылгыны күөх сайыҥҥа төлөһүтэргэ бэрт табыгастаах. Манна сүрүннээн улуус биир бөдөҥ сир бааһынай хаһаайыстыбата сайылыыр. Үлэһиттэр олороллоругар да услуобуйа бэртээхэй. Ол курдук өр кэмнээх туруорсуу түмүгэр быйыл үрдүк күүрүүлээх уот линиятыттан эбиилик станция туруоруллан электричество өттүгэр харгыс суох. Марфа Герасимовна уонна Софья Петровна икки күннээҕитэ номнуо сайылыкка тахсан, дьонноро кэлиилэригэр дьиэни-уоту бэрийэллэр. Сайынын 120 сүөһүлээхпит, ыанар ынахтаахпыт. Онтон бүгүн бээлэри көһөн кэлэллэр. Мин ити субайдары кытта эрдэ кэлбитим. Сүүрбэччэ субай дьэ. Ынахтар бээлэр манна олох үөрүүнэн кэлэллэр. Ото үүттэрэ биллэр баҕа бу сайыҥҥы мэччирэҥ ото. Сайынын ото даар оҕуруот олордубут. Ото теплица ол бардык турар. Уонна өссө быйыл водопровод тардар. Оччо олох өссө оҕуруоппутун элбэтээри сылдьабыт дьэ. Сайынын ото даар оҕуруот олордубут. Ото теплица ол бардык турар. Уонна өссө быйыл водопровод тардар. Оччо олох өссө оҕуруоппутун элбэтээри сылдьабыт дьэ. Аха. Оҕуруот олордорбуту сөбүлүүбүт. Марфа Герасимовна аҕа киһи быһыытынан үтүктэ унаар буруотун таһааран дыргыл сытынан сайылыгы толорон ыраастаан, көмүлүөгүн уотун оттон арыылаах алаадьынан айах тутан, уйгу быйаҥ сайын тосхойоругар көрдөһөр. Оттон мытаахтан төрүттээхпит. Манна кийиит буолан кэлбитим ыраатта. Оттон бу хайылыгы туох да сүрдээҕин сөбүлээтим. Манна кэлэрбитин ото кыһыны быһа кэтэһэр курдукпут. Салгынныын ыраас, чэгиэн, чэбдик, дэлби һынньанан, сүөһүлэрдиин иҥинниин бары һынньанан бараммыт бөһүөлэккэ тиийээччиппит. Ото хайын аайы кэлэбит манна. Бу сайылык наһаа үчүгэй, кыраһыабай даҕаны, үүттүгэн даҕаны. Суола отон бу турар ити трасса, онно таҕыстыҥ да бэдьиэстээх да баар, аһыма да баар. Уонна сир аһаттан манна үүнэр. Бэрдьэстээхтэн иһин алдьархай кэлэн манна сир астааччылар. Хайын манна олох туох курдук автовокзал курдук буолааччы. Сай устата олохтоохтор быыс-арыт булан оҕуруот аһын хото олордон, айылҕа баайыттан сомсон, сир астаан, күөх кэми көдьүүстээхтик атаараллар. Кыһыҥҥы уһун улугурууга киириигэ күүс-сэниэ күөх сирэмтэн ылаллар. Адлена Тастырова, Ида Ноговицына, Михаил Мордовской, Михута, Горнай. Күндү көрөөччүлэр эһиэхэ эһигиттэн илдьиттэр киирэллэр. Ол курдук дьэ күн бэҕэһээ сайылык күнүн дьон-сэргэ хайдах көрсүбүтүн хаартыскаҕа түһэрэн видеоҕа устан манна биһиэхэ ватсапка ыыталлар. Ол курдук Уус Алдаҥҥа, Намҥа диэбиттэр, Сунтаарга, Ньурбаҕа ити курдук наһаа үчүгэй күннэри көрсүбүттэр эбит сөп. Онтон өссө биир илдьит кэллэ. Ол курдук дьэ күөххэ үктэммиппитинэн эҕэрдэ Маттан Диллэр Сахам сирин дьонугар ити рододендрон диэн кыһыл кинигэҕэ киирбит үүнээйи. Бука баһаалыста харыстаан, түөрэн илдьимэҥ, дьиэ таһыгар олох үүммэт, онон олох түөрүмэҥ диэн Елизавета диэн биһиги көрөөччүбүт ыытар. Онтон аныгы олоххо оҕолор аһыыр астара хаачыстыбата биллэ мөлтөөтө диэн доруобуйа харыстабылын эйгэтин үлэһиттэрэ бэлиэтииллэр. Ону туоратар инниттэн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн аан бастаан бу күннэргэ Оҕолорго аһылыгы астааһыҥҥа маастар-кылаас тэрийдилэр. Бу тэрээһин ыччаты сөптөөх уонна иҥэмтиэлээх продукталары билэргэ көмө буолла. Эдэр көлүөнэ доруобай аһылыгы билэрин, ону сатаан астыырын туһугар бастакы нүөмэрдээх поликлиника главнай бырааһа Алевтина Эверестова көҕүлээһининэн бу күннэргэ Шашлыков гриль-барга оскуола үрдүкү кылааһын үөрэнээччилэригэр маастар-кылаас ыытылынна. Доруобуйа Харыстабылын сүнньүнэн национальный проект биһиги маннык поликлиника уонна бастакы оскуола Дьокуускай куорат оҥордубут. Улаатан өрөр көлүөнэ хайдах үчүгэй чол аһылыгы астыырын олох билбэттэр. Төрөппүттэрэ эмиэ хатаан успейдаан үөрэппэттэр. Ол иһин биһиги поликлиника маннык миссияны бэйэбит ыллыбыт. Онус кылаас, 11 кылаас оҕолорун үөрэтиэхпитин баҕарабыт. Хайдах боростуой астан үчүгэй чол питанияны оҥорорго. Сүүрбэ оҕо бастакы оскуолаттан уонна биһиги бу опыты тарҕатыахпытын баҕарабыт бары оскуолаларга, куорат оскуолаларыгар, оһобуна биһиги поликлиника, бастакы поликлиника территориятыгар үлэлиир оскуолаларга. Манна оҕолор иҥэмтэлээх уонна доруобуйаҕа туһалаах судургу бородуукталартан бүлүүдэлэри астаан, билиилэрин-көрүүлэрин маны тэҥэ сатабылларын хаҥаттылар. Ол курдук биир бастакынан куурустаны, хортуоскаттан чипсыны, уонна оҕуруот аһыттан соустары, маны тэҥэ иҥэмтэлээх утахтары оҥордулар. Гриль-бар шеф-повара Алтын Айтулов астаан көрдөрөр кууруссаттан стейк бүлүүдэтин элбэх белоктааҕын уонна намыһах арыылааҕын иһин талбыт. Нарыйа Васильева бастакы нүөмэрдээх оскуола үөрэнээччитэ ас астыырын кыра эрдэҕиттэн олуһун сөбүлүүр эбит. Маннык туһалаах тэрээһиҥҥэ бастакытын кыттан астынан турар. Биһиги класспытыгар хоруйбуттара ким мастер-класска баран баҕарарын, ону мин сразу баҕарбытым, интэриэһинэй. Ону бэйэм балык астыыбын сөбүлүүбүн. Балык мин анаабар хаамай минньигэс. Билигин биһиги курица баһыраачыбыт, уонна соус оҥоробут бэйэбит. Ону дьиэбэр соус бэйэм оҥорбоппун. Томатный пастаны эрэ оҥороччу. Олох киэҥ аартыгар үктэнэр оҕолор бу билиилэрин инникитин туһаныахтара турдаҕа, онтон доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрэ салгыы маннык тэрээһини Дьокуускай куорат бары оскуолаларын кытта көдьүүстээхтик ыытар былааннаахтар. Кинилэр кэлэр көлүөнэ доруобай аһылыктаах буоларыгар кыһамньыларын ууран туран үлэлэһэллэрэ хайҕаллаах суол. Аня Васильева, Андрей Секретов, Саҥа күн, Дьокуускай. Оттон Саха сиригэр араас куклалары оҥорор маастардар түмсүүлэрэ баарын эһиги билэҕит дуо? Манна хас биирдии маастар куклалары оҥороргор бэйэтэ туспа ураты хатыламмат буочардаах буолар. Биһи корреспондеммыт Карина Семенова Наталья Заболоцкаяны кытта кэпсэттэ. Бу туһунан кэлэр сюжеты көрүөххэ. Оскуола саҕана Наталья дьүөгэлэрэ иистэнэр оҕуруо анньар эбит буоллахтарына, кини маһы кытта бодьуустаһара. Аан бастакы куукулатын килиэп быһаҕынан кыһан оҥорбутум диэн сонньуйа уонна күлэ кэпсиир. Арааһынай бартын боруобалаатаҕым дии. Поролон, текстиль, полистирол, природный глинаны айылҕа киэнэ. Онтон буллаана бу кыыстанан бараммын кукла көрдүүһүрдүбүтүм киниэхэ интернетка онно бу шарнирнай куклалары көрөммүн ымсыырбытым уонна маһынан боруобалыахха наада эбит диэн толкуйдаатаҕым дии. Куукулалары омос көрөн ыллахха, чыҥха атын материалтан оҥоһуллубут курдуктар. Бу дьиҥэ иһигэр эрэһиинэнэн тардыллан, хатын мастан кыһыллыбыттар. Наталья куукулаларын уратыта диэн сүһүөҕүнэн имигэстик хамсаан куһугу, тоҕолоҕу токурутар кыахтаахтар. Булчут оҥорбутум. Эмиэ хитэтэ оһох. Ох саата оҥоһуллубакка сылдьар. Эбии өссө таҥаһыгар эмиэ детализация наада. Былыргы туохтары үтүктэн булчуттар иэн хаартыскаларын көрө-көрөбүн үтүктэн оҥоробун. Наталья биэс оҕо күн күбэй ийэтэ буолар дьиэ хаһаайката күннээҕи үлэтин үмүрүтээт, хайаан да кыралаан да буоллар, сөбүлүүр дьарыгар бириэмэ уурар. Холобура, бу саха кыыһын сыл кэриҥэ оҥорбут. Инникитин өбүгэлэрбит таҥастарын, саптарын, дьарыктарын дьэҥкэтик көрдөрөр гына дьиэ кэргэн хас биирдии киһитин оҥорор сыаллаах. Бастакы улахан быыстапкам Якутия мастеровая буолла. Онно бастакы миэстэ ылбытым. Онно буллаана туох быйыл бу союз кукольников Василий Андросов киллэрбитэ. Василий Андросов буллаана туох союз кукольников Якутии председателя буолар. Кини оҕо оонньууругар анаан эрэ диэн буолбакка, декоративнай куклалары оҥорор. Үгүс дьон коллекциятын хаҥатаары сураһар сорох дьонтон анаан ким эрэ мөссүөнүн түһэрэн оҥоруоҥ дуо диэн этиилэр кытта киирэллэр. Шарнирнай эһэ оҥорооччум. Онтугайбын буллаҕына бастаан бу туох эскиз, слепок оҥорон маннык саҕалаан бараммын бу төбөтүн саҕалаан эрэбин. Ол бастаан пластилиҥҥа эскиз форматын иин түһэрэр булаҕын да? Объемҥа маннык көрөн олорон холобур быдан судургу буллаа дии. Маһынан кыһааччылары Папа Карло диэн хос ааттыыллар дии. Онно ити дьоннор Буратино оҥостоллорун көрөн бараммын бу мас киһини көрөн бараммын хата бэйэбэр маннык мас киһини оҥосторо эппин диэн толкуйдаатым. Стражи галактики диэн киинэни оҕолорун көрө олордохторуна онно үҥкүл үҥкүл мас киһи үҥкүлүүрдэрин көрөн бараммын Алдьархай сөхтүмэ. Оҕо-оҕо курдук кыргыттар ийэлэриттэн куукулалары уларсан оонньууллар ол гынан баран хайдах курдук сыраттан тахсарын билэр буоланнар харыстабыллаахтык сыһыаннаһаллар. Карина Семенова, Александр Слепцов, Саҥа күн. Эһигиттэн илдьиттэр киирэллэр аҕын иһитиннэриэм үтүө сарсыарданан Ытык Күөллээҕи юннатскай станцияҕа тыыннаах муннукка ежигы, морской свинкалары, уу черепахаларын, среднеазиатскай черепаха, попугайдар, канарейка, улиткалар бааллар диэбиттэр. Наһаа үчүгэй. Мин эмиэ куоскабын наһаа аҕынным, наконец-то сайын буолан сотору дэриэбинэҕэ дьиэбэр тахсан куоскабар кэһиилээх тиийэм диэбиттэр. Онно күн күбэйэбитин Надежда Еремеевнаны төрөөбүт күҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт доруобуйаны үөрэ-көтө сырыт, эҕэрдэни кытта кэргэниҥ, оҕолоруҥ диэбиттэр. Мирнэй куоракка үөрэнэ үөрэнэр кыра уолбутун Петяны күнү көрбүт күнүнэн эҕэрдэ ситиһиилээх дьоллоох буол диэн Бүлүүттэн Якутскайтан дьонун эҕэрдэлииллэр. Итини этэн туран күндү көрөөччүлэр билигин биһиги биир кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Сарсыардааҥҥы биэриибит салҕанан барар, илдьиттэргитин ааҕабын, ол курдук оҕобутун Аринаны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит, үчүгэй доруобуйаны, үөрэҕэр ситиһиилэри, уһун дьоллоох оҕо сааһы баҕарабыт диэн Айар, Минтимир, Сардаана, Дмитрий, эбэҥ Дария, эһээҥ Николай Уус Алдан балаҕаныттан эҕэрдэлииллэр. Мин чугас доҕорбун Уус Алдан улууһун Акаемовтарыгар баар Васильев Семену бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин, баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны, куруук дьол үөрүү эрэ аргыстаннын диэн Бороҕонтон эн чугас доҕотторуҥ эҕэрдэлииллэр. Өссө биир ааҕан иһитиннэриэм. Николай Иванович Пахомов Таатта Дэбдиргиниттэн төрүттээх хас да хоһоон кинигэлээх сайыҥҥы айан элбэх саҥаны айан элбэх авторскай свидетельстволаах рационализатор кафедра сэбиэдиссэйэ кэргэннээх оҕолордоох сиэннэрдээх диэн бу географ Николай Пахомовы хоһоонун ыыппыттар. Ону бириэмэ кылгас буолан хомойуох иһин кыайан аахпаппын. Сайын кэлбитинэн, күөххэ үктэммиппитинэн диэн хаартыска бөҕөнү, кус минэ бөҕөнү ыыталлар. Дорооболорун бүгүн биһиэхэ тиһэх чуораан бырааһынньыга Бордоҥ орто оскуолатын выпускниктарын уонна коллективтарын эҕэрдэлиибин диэбиттэр. Ото күндү көрөөччүлэр, биллэн турар сайын кэлиитэ араас үөн-көйүүр тиллэр, сотору кэминэн дьэ бырдахпыт түһүөҕэ. Оннуттан биир саамай кутталлаах үүнэн клещ буолар. Дьэ клещтэн хайдах харыстанабыт кэлэр сюжеттан билсиэх. Клещ бэйэтэ тииһигэр анестетиктаах, то есть ытырарын киһи чувствуйдаабат, ол иһин хараххынан эрэ быһаарыахха сөп. Киһи доруобуйатыгар саамай кутталлаах өөнүнэн клещ буолар. Кини айылҕаны кытта тэҥҥэ уһуктар. Ыам ыйын ортотуттан атырдьах ыйа бүтүөр диэри сииктээх хараҥа сиргэ сылдьар. Ардахтан, куйаастан уонна күн уотуттан куттанар. Тыынар тыыннаахха сарсыарда эрдэ эбэтэр киэһэ хойут саба түһэр. Клещ бэйэтэ булавка төбөтүн саҕа размердаах, онтон киһиэхэ киһини ыстаатаҕына хаанын оборор, оччо размера 10 төгүл улаатыан сөп. Кини төбөтүнэн киирэр, онно онно хаалан хаалар. Киһи мээнэ илиитинэн сатаан туурбат, онон харахха ыраазы быраҕаллар. Атын үөн курдук маны төбөтүнэн түһэн хаалбат. Күн бүгүн Дьокуускай куоракка үс киһи бу үөҥҥэ туттарбыта биллэр. Олортон иккитэ соҕуруу куораттан илдьэ кэлбиттэр. Бастакынан туура сатыахха наада. Туох илиигэр туох баарынан пинцет да буоллун, сап да буоллун туураҕын, уонна обработкалыгын туох баарынан, уонна герметичнай иһиккэ угаҕын, уонна балыыһаҕа ылан туттарыахха наада. Онно уже лабораторным методом быһаараллар, ыарыылаах дуу, ыарыыта суох дуу диэн. Учуонайдар үөрэппиттэринэн клещ дьааттаах силэ киһи этигэр-сиинигэр балтараа икки чааһынан тарҕанар. Ол гынан баран киһи тута охтубат. Клещ ытырбыт күнүттэн нэдиэлэ эбэтэр икки нэдиэлэ буолбутун кэннэ биирдэ биллэр буолар ыарыыта. Обычнай грипп ыарыытын курдук да киириэн сөп, лихорадка, температура, төбө ыарыыта, сүһүөҕүн ыйдьыан сөп. Клещка туттарбыт киһиэхэ иммуноглобулин туруораллар. Онтон анализ түмүгүнэн дьааттаах ойун ыстаабытын биллэхтэринэ инфекционнай балыыһаҕа киллэрэллэр. Саамай кутталлааҕа киһи клещевой боррелиоз уонна энцефалит ыарыынан сутуллуон сөп. Ыарыыта бастан туран киһи төбөтүгэр охсор, нервнай систематыгар паралич буолуон сөп. Хаама ыарахан туга прогноһа. Онно сүһүөххэр охсор, ис органнаргар охсор, инвалид буолуохтарын сөп ыарыы түмүгэр. Инсульт кэнниттэн курдук клиниката майгыннаһар буолар. Онон тыаҕа тахсаргытыгар үөнтэн-көйүүртэн сэрэхтээх буолар наадаттан бастакытынан таҥаскытын, сапкытын көрүнүҥ. Иккиһинэн хаппыт оттоох, сииктээх, хараҥа сиргэ олорумаҥ. Үсүһүнэн араас ыстарар эмтэри илдьэ сылдьыҥ. Софья Номова, Андрей Сакритов, Саҥа күн Дьокуускай. Өссө биир илдьит кэллэ, ол курдук күндү бырааппытын, убайбытын Антонов Толяны оскуоланы бүтэрэн үөрүүлээх оскуоланы бүтэрэр үөрүүлээх күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Экзаменнарга ситиһиилээхтик туттаран сөбүлүүр үөрэххэр киирэргэр баҕарабыт диэн эдьиийиҥ Саргылаана, бырааттарыҥ Миша, Яша Горнайтан суруйан ыыталлар. Онтон дьыл ханнык баҕар кэмигэ кэмэ бэйэтэ ураты кэрэ көстүү диэн живописец Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ Николай Иннокентьев этэр. Кини бу саас пленерга үөрэниэн баҕалаах дьону уруһуй кистэлэҥнэригэр үөрэттэ. Дьоҕурдаах киһи билиитин-көрүүтүн атын дьоҥҥо иҥэрэр, тириэрдэр буоллаҕына, кырдьык кини дьыалата кэскиллээх. Онтон идэтин толору баһылаабыт киһиттэн уопут ылар, ол туһугар ураты үөрэх. Николай Иннокентьев уруһуй кистэлэҥин баҕалаахтарга тириэрдэн үлэлээбитэ хаһыс да сыла. Маннык мустан айылҕа көстүүтүн хартыынаҕа түһэрэргэ үөрэтэр. Биһиги айылҕаны уонна буоллаҕына натюрморт диэни сөбүлээн уруһуйдууллар, кыргыттар ону уруһуйдатабын. Способнай баҕайылар, ону мин өссө онтуларын хайыннара сатыыбын. Талааннарын арыйан улахан художественнай уровеҥҥа тиэрдэтилиэхпин баҕара саныыбын. Баҕа санаам дьон оннук. Сөбүлээн туран үөрэнэллэр. Бу сааскы тахсыы түгэниттэн устуу. Дьыл кэмэ уларыйдаҕын аайы бу курдук тахсан пленэрдарга сөбүлээн дьарыктаналлар. Онуоха улахан худуоһунньук ханнык баҕарар киһи талааннааҕар итэҕэйэр. Ону сөпкө тайанан, такайан биэрдэххэ, ол дьоҕур арылларын билэр. Баҕа санаа баар, онно кэрэ баҕайы, үчүгэй баҕайы. Миэхэ бу үлэлииргэ наһаа үчүгэй баҕайы охсунан туох киһи дуоһуйар астынар киһи дуоһутар киирэр гына. Уруһуйдьут киһи фотоаппарат объективын кэриэтэ айылҕаны тус көрүүлээхтик ылынар. Кини ол ис дьиҥин туругун көрөргө үөрэтэр. Онтон күн-дьыл эргиирэ бары кэмэ тус-туһунан кырааскалаах, атын-атын туруктаах, дьикти алыптааҕын кэпсиир. Үөрүү, сонньуйуу айылҕаҕа эмиэ баар барыта хэптэ. Олор күннээх чаҕылхай күн була хайдах үөрүүлээх-көтүүлээх курдук буолар, былыттаах ыйыннаах чаҕыллан олорор буоллаҕа диэбитэ. Такой состояние ону сатаан биэриэххэ наада. Только ону өҥүнэн дьиҥнээхтик профессионально биэриэххэ наада. Дьэ ол үөрэнэргэ өҥүнэн хастайан кыраасканы сатаан туттарга онно элбэх дьарык наада. Хаһан баҕарар ханнык баҕарар көстүүтэ кэрэ уонна үчүгэй. Репин институтун бүтэрбит ааттаах-суоллаах худуоһунньук Николай Иннокентьев сүбэтэ-амата кырааскалаах киистэки силиҥин сэргээччилэргэ баҕар кинилэр улуур уһудьут да буолан тахсыбаталлар, кинилэр искусствоны өйдүүллэригэр, кэрэни кэрэхсииллэригэр суолтаны ыларыгар эрэниэҕи баараллар. Екатерина Эверстова, Гаврил Захаров, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү күтүөппүтүн Күөх Ньурба уолун Григорий Василий төрөөбүт күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт доруобуйаны, үлэҕэ ситиһиини, уйгулаах дьоллоох уһун олоҕу. Орсолуодаттан хотунуҥ Антонина, тойонуҥ Коста Яковлевтар эҕэрдэлииллэр. Дорооболорун үүммүт үтүө харсаданнан хотуттан Чокурдаах бөһүөлэгиттэн Русская Устьеттан саха чулуу уолаттарыттан Хаҥаластарга, Аммаларга, Намнарга улахан эҕэрдэ диэбиттэр. Биһи эмиэ бу эҕэрдэлэргэ кыттыһабыт. Өссө биир ылыахха. Бу халлаан туругун эмиэ ыыталлар, хаартыска бөҕөнү ыыталлар. Ити курдук күндү көрөөччүлэр, дьиттэргитин манан ылан түмүктүүбүн, харсын суруйаарыҥ диэххэ. Ол курдук онтон быйыл Саха Республикатыгар сомоҕолоһуу сыла биллэрилиннэ. Киин куораппытыгар Дьокуускай куоракка бу үтүө санаалаах ыаллаһыы сыла биллэрилиннэ. Маны таһынан ыам ыйын 22 күнэ Сахабыт сиригэр сайылык күнэ биллэрилиннэ. Кырдьык бу бэрт үтүө дьаһаллар буолаллар. Маннык дьаһаллар ото киһини сомоҕолуурга биир үтүө тэрээһининэн бу саха саҥа сылын көрсүү буолар. Бу туһунан кэлэр сюжекка билсиэҕиҥ. Саас айылҕа уһуктар кэмиттэн сайын саҕаланар. Бу сүөһү иитинэн олорор саха дьонугар олус чугас ураты кэм. Дьылы тахсыы, күөххэ үктэнии. Дьыл уонна сыл диэн улахан уратылаахтар. Дьыл диэн буоллаҕына ити былыргы кыстык кэмэ. Ол аата буоллаҕына күһүн Кыһын кэлбитин кэннэ Бокуруоптан саас Ньукуолаҕа дылы, сайын кэлиэр дылы ол кэм сүөһү бэлэм аһы аһыыр кэмэ ол аата кыстык кэмэ дэнэр. Оттон сыл диэн баллааны туох баар сыл түөрт кэмэ барыта холбуу кэлэр. Сахалар өрөспүүбүлүкэлээх омук буоларбыт быһыытынан аан бастаан бэйэбит биир сомоҕо буоларга дьулуһуохтаахпыт. Ону ситиһэргэ биир тэрээһининэн саха саҥа сылын көрсүү бырааһынньыга буолар. Саҥа сылбытын бу православнайдар кэлиэхтэриттэн ыла ыам ыйын 22 күнүгэр хайын кэлэр диэн ол күнтэн бэлиэтиибит. Ону быйыл биһиги уон ордугуна тохсус төгүлүн бэлиэтиибит эһээ дьыл Дьокуускай куорат таһыгар. Аны ити 22 чыыла буолланы мэкэлээх, куруук өрөбүлгэ сөп түбэспэт. Ол иһин буоллаҕына дьон сырыттын диэн биһиги Ыам ыйын бүтэһик субуотатыгар онно оҥоробут сыл аайы. Саха саҥа сылын көрсүүгэ тэрээһиннээх түмсүүлэр төһүү күүс буолаллар. Ол курдук Айылхан көҥүл түмсүү быйыл үһүс сылын ылсан үлэлэһэр. Хаамай һааскы кэмҥэ ыраастаныы диэн буолар. Ол ыраастааһынтан аан маҥнай дьиэбит иһиттэн бэйэбититтэн уонна тэлгэһэбититтэн саҕаланыахтаах. Ол оҕолорбутун, дьоннорбутун тулалыыр бэйэбит кэккэбитин бары кинилэргэ үтүө санаабытын тиэрдэр туох буолар тутулбут. Ыам ыйын 22 күнүгэр саха омук төрөөбүт күнүн бэлиэтиир. Ол аата сааһыгар өссө биир сааһы эбинэр. Онон бу олус муударай сиэри-туому сөргүтүү саха саҥа сылын көрсөр тэрээһиҥҥэ буолар. Оттон сөптөөх сиэр-туом оҥоһуллан, хайта эрэ һааскын эбинэн, биир хаары уулларан Дьэ, ханыгар хас хаар уулунна диэн буолар. Ол оннук ууллараҥҥын дьэ кэлэн хаас эбинэн оруобуна бу хаамай тыллар кэм чэчириир кэм, хайдар кэм, онон хаас өссө биир хааска өрө тахсыы. Ыам ыйын бүтүүтэ үөрэх дьыла түмүктэнэр. Онон оҕо аймах бу кэмҥэ үгэс быһыытынан эмиэ үөрэ-көтө айылҕаҕа тахсар. Оскуолалар хаха хаҥа сылын иилээн-саҕалаан ыытыахтаахтар диэн. Билигин оскуола холобур ити бырааһынньыктара өйдөбүлэ арыйа кыараҕас соҕус. Оттон саха хаҥаһылын ылабыт диэтэхтэринэ ити иһэр барыта киирэр. Ити иһигэр дьэ бу хайын кэлбитэ, күөххэ үктэммиппит, үөрэх дьыла бүппүтэ, оттук дьыла түмүктэммитэ, хайылык күнэ, туох баары мүтүүтүн, саха омук төрөөбүт күнэ, ол туох баары барыта бэлиэтэнэр. Бу курдук эһээ дьыл этиитин болҕомтоҕо ылан оскуолалар үөрэх дьылын, саха саҥа сылыгар түмүктүүр үгэһи олоххо киллэрдэхтэринэ, эдэр көлүөнэ түмсүүлээх уонна инникигэ эрэллээх буолара саарбаҕа суох. Ону түмүктүүр эҕэрдэнээҕэбин Хаҥалас улууһун бастакы Дьөппөн орто оскуолатын алтыс кылааһын үөрэнэр оҕобутун Дэн Даниловы күнү көрбүт күҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит бары үчүгэйи дьоллоох оҕо сааһы баҕарабыт диэн ийэтэ, аҕата, эдьиийдэрэ Яна, Роза, Кристина, балта Амина эҕэрдэлииллэр. Чахчы даҕаны бу күннэргэ күн бэҕэһээҥҥиттэн хаҕылаан оскуолаларга тиһэх чуораан тыһыыр. Онон дьэ бүгүҥҥү саҥа күн биэриибин тиһэх чуораан туһунан. саҥа клибинэн түмүктүүбүн. Этэҥҥэ сылдьыҥ, чэгиэн чэбдик буолун. Сарсын бу кэмҥэ көрсүөхпүт. Тел курдук ситтэрбэт көҥүл тыынах, ыраас санаабын ындылаан ирэ барылыыбын. Кыл түгэн кыымнара кынаттыылар, утас оһугар манньытан дууһабын аймылар. Харахтарбын симэн, Оскула көрдүүбүн, эҥкилэ суох ыраас, куйаар урсунан көтөбүн. Ирэһитанамыта йылгы-малгыһым, арайыман ийэ, айылҕам бэлэҕэ. Сүүс араас эгэлгэ дорҕоннордох сайаатыммыты кутулла иэйини иҥэрэ. Бу айым дьүһүнү кубулуйан сырдык тыынылаах күн айыы дьонугар ананар. Харахтарбыт сиирэн, Оскула көрдүүбүн, эҥкилэ суох ыраас, куйаар урсунан көтөбүн. Ирэһитаннамыта йылгы-малгыһым, арайыман ийэ, айылҕам бэлэҕэ. Харахтарбын симэн Оскула көрдүүбүн, эҥкилэ суох ыраас, куйаар урсунан көтөбүн. Ирэһитанамыта йылгы-малгы, арайыман ийэ, айылҕам бэлэҕэ. Арайыман ийэ, айылҕам бэлэҕэ.